También nosotros nos atoramos. Yo también. No, ten cuidado, güey, porque esta madre se está hundiendo, güey. Aquí fue mi último paso y luego el de aquí. ¡Estoy grabando! ¡Anda, pedo! Y también nos rescatamos. ¡Qué bueno que está listo para el jale! ¡De aquí voy para el jale, papá! Pero el bote, Primer intento de rescate del Cuidado con la fango. cheve, güey, cuidado con la cheve. Es que mira. ¡Ah! ¡Saca el wing! No, está bien. Segundo intento. Ahí va. Calma, porque lo tengo torcido y va a ganar.